iyo sahani kandi barusubitse mva ngo nje nishimye. Sheri ndi kuza kandi kutavuga uri he? Umva uzibimbayeho bebe gutaje kare gahunda barayisubitse nako ukune ngo ntabwo ngomba kwishyura ryose ungize imana kadufite akanya gato bampaye. Oh my god, umva hani uzi ni inkuru nziza nkuzaniye. Umva sheri meze neza agahe gato baduhaye muri dushe seti ndamanya nyagasani kubera cyise mu kujya muri dushe ko kweri ye we uri kumara iki hano mu nzu yacu? Ntabwo unyumva niko uri kumara iki hani sheri? Dore umuntu uri mu nzu yacu niko sheri. Ntabwo mbizi n'umuntu ndabona cyane n'ubufasha ahubwo icyo ndi kubona nta nubwo azi ahantu ari. Bino bintu biteye ubwoba. Umva mfasha sister nta nubwo uzi ahantu uri. Utaha umuntu nta mwana w'umukobwa ngo y'inzoga akageraho ayoberwa n'aho ari. Usageza no gute? Oya ntabyo kugufasha amazi ahubwo ugiye kuyanywa kugira ngo inzoga wanyweye zigushiremo. Akira inywa kandi hindura ibitekerezo garuka hano ahubwo ikintu ndi kubona akeneye ubufasha bwacu nicyo ndi kubona ngewe. Dore ukuntu ameze usumva koko. Akira ongera usomeho somaho ntabwo biba ukuntu byakugendekeye. Uyu mukobwa akeneye ubufasha bwacu nicyo ndi kubona. oya switi nyenda ndabona yitwa kamuhamagaye kabi kamutahana. Oya ntabwo twamuhamagara kabi mutana neze gutya agomba kuja kubanza kamera neza. Switi nawe twacumbikira umuntu mu nzu tutazi. Ntabwo tumucumbike ko namenya neza arataha. Ubwo ngubwo nuko twihanganye gatoya. Ubu ngubwo ubwo nkwe amazi bigiye kugenda bimufasha. Reka muzanye cyabari asukemo muri kono mu mazi meza. Sheri sheri baramamagaye ku kazi ndabona ngomba kujya mu kazi. Sister turaza kuganira ibindi nyuma. Uyu mukobwa umwiteho ni ingenzi ko ngenda. Kangende mu kazi ukomeze umuha amazi ahubwo ufata n'icyo ukamusukiramo amazi ukamuha turaza kuvugana ibindi. Uyu mukobwa w'umusinzi yarakwiye gutaha. Nta muntu wabyize ibintu urimo uravuga. Wowe umukobwa wasinze wiyandagaje wiyandarika ninde se wakemera ko ngiye nakuruza? Nta n'umwe wakwizera umukobwa wasinze utazi niyo ataha. Nta n'umuntu n'umwe wakwizera. Dushaka wigendere ko nta n'umwe wakwizera. Nta muntu umwe wabyizera.
Hello? Oui. Uwuhe mukobwa? Umugabo? Uwuhe mugabo? Wa mukobwa we. Ubushize nakubonye wasinze. None ugiye gushyira mu bibazo bye mu mugabo wanjye koko. Ahagana he? Hoya, njye ndazi. Gusa uba ufite ibimenyetso bifatika, sibyo? Ndaba mpari nta kibazo. Sawa ndaza mu kanya, ndaza kuza. Sawa. Yego ndahazi, ndahabona. None yicara ndi mu dukwe.